Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, And the number Faizal. one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh the number one football club in Borneo, Sabah FC. Ya, mari kenali Sabah FC dengan lagi rapat lagi di seluruh social media mereka dan jadikan budaya serta lifestyle Sabah FC ini mengalir di darah kamu semua. DNA kamu. Betul. Jadi follow mereka di Instagram, Facebook, YouTube dan TikTok mereka di official Sabah FC hari ini. This is Likas Podcast. Begitu kau di mata serah kau gitu di alone holding a slipper or a perumahan kau mau tinggal apa oh no no di sini ku kembali ke tempat and remember who we are oh give it a go. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny Dan saya Faizal. Ya, Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Legend. Kita masih lagi berada di Sabah FC. Ya. Dan itulah kita nampak di Instagram selalu last kita berada di Sabah FC. Ya, macam Finally. surreal. Dia it's like this. Sabah FC bagi aku the transition of having this social media ataupun media appearance yang bagus sangat membantu. Bukan saja kepada rakyat Sabah, tapi kepada tim luar sekali. Betul. So dia nampak the when you launch your jersey, when you launch apa-apa saja pun kerja-kerja charity bersama rakyat, apa juga campaign yang dibuat, saya rasa ini sudah menjadi lifestyle. So dia bukan saja kepada local ataupun the Sabah itu sendiri, Yes, sir. tapi kepada luar sekali yang menonton. Apabila saya tengok Sabah bermain dan diorang sudah mula narrate ataupun yang komentator ni, dia akan bercerita tentang macam baru-baru ni Sabah lawan ni kan, Kuching FC. So bila diorang bercerita ni, dia cakap pasal Sabah kali ni memang tidak berapa huha-huha, tidak beli pemain dan sebagainya, dia cakap. Tapi maksud dia, diorang menonton dari social media dan juga daripada media appearance yang ada daripada Sabah. Bermaksud mereka follow sebenarnya. Yes. Mereka follow perkembangan Sabah. Betul. Ya, Sebab 2 tahun ke belakang ni kan kita perasan juga Sabah punya media sosial antara yang viral. Betul. Lepas tu JC Sabah antara yang sangat laku Padu. keras. Ya, betul. Kalau saya tengok orang selalu jual-jual JC kan, saya nampak JC Sabah tu antara yang kebabum lah orang cari. Ya, memang actually berapa kali menang di Malaysia punya. Diorang ada di kategori yang JC ni kan. Bercerita pasal JC, ada seorang soal di sini. Ini dari mana ni? Dia tulis nama dia. Dia bercerita pasal JC. Apa dia bilang? JC yang baru Sabah ni kenapa susah mau dapat? Dia bilang kenapa boleh dapat di Shopee saja. Macam mana ni soalan tuan? Inilah masalahnya. Nah, habis soalan ni, habis macam menimbak soalan. Siapa ini? Siapa ini? Orang papar. Orang apa? Soalan yang bagus dan saya juga alhamdulillah Kinabalu Podcast datang hadir ke sini dan saya boleh menjelaskan keadaannya. Kita berhadapan dengan masalah tentang stok yang dikendalikan oleh Lotto. Mereka setakat ini baru membawa ketika melancarkan jersey home yang warna merah tagap. Mereka hanya membawa very limited unit dan itu pun bila buka habis. Sold out. Sold out di stadium hari itu. Laris. Hanya 1 hari lebih saja habis. Dan bila kita lancarkan Toro warna biru dan di mana itu pun habis juga. Merah naik dan itu pun di sini belum boleh didapati, tetapi sudah jual di Al Ihsan di KL. Jadi kita sudah pun order dan belum sampai lagi. Dan untuk makluman, jersey ini kita dapatkan daripada Lotto dengan kita bayar dulu deposit 50% dan kita akan jadi itu keadaannya. Tetapi apa yang berlaku sekarang, mereka jual dan kita order, stok dorang pun mungkin tengah laris. Sebab kalau kita yang jual, kita akan dapat 50% lagi keuntungan. Dan itu adalah salah satu revenue yang bagus untuk Sabah club. FC. Tetapi kalau mereka yang jual, kita hanya akan dapat royalty 10% saja. Jadi dalam strategi business model mungkin dorang akan ambil dulu keuntungan mereka dan kita hanya memberi kita 10%. Lepas itu dorang sudah cukup satu tahap dan dorang akan lepas kepada kita untuk kita dapat. Jadi bagi saya ini
Ini bisnes lah. Ya, ini bisnes strategi orang. Ya. Tetapi bagi saya, untuk peminat-peminat kita, penyokong-penyokong kita yang begitu menunggu dan jangankan mereka, kita sendiri pun Saya belum ada nih. Bahkan saya punya anak pun sekarang saya tengah tunggu. Jadi apa yang mereka rasa saya rasa. see. Bila saya teks bila stok datang, orang kata tunggu shipment datang I see. dan kita perlu restock. Jadi itu antara masalah yang sedang kita hadapi untuk stok jersey. Dan saya kira kita perlu ubah strategi pemasaran sekarang ni untuk jersey ini. Apabila kita mendapat bekalan nanti, saya tidak mengharapkan hanya kedai-kedai saya yang menjual. Kita perlu keluar dan kita perlu bergerak dari daerah ke daerah. Sebab tidak semua daerah dapat bekalan menjual. Jangankan dapat membeli, tetapi kedai-kedai di daerah-daerah pun tiada peluang untuk menjual. Jadi biar lebih ramai orang yang mendapat keuntungan daripada hasil. Jadi agent atau dropship Jadi kita meletakkan polisi kepada jersey ini, siapapun yang ikut syarat-syarat tertentu, bagi deposit dan berapa persen untuk dia, berapa persen untuk Sabah FC, dan sekurang-kurangnya banyak sama merasa. Semua orang rasa dapat kan? keuntungan. So begitu pula ceritanya. Tapi tuan tiada masalah kan menceritakan tentang nanti loto. Oh, si Joe cakap pasal loto gini or something. Do you think it's okay? Tidak masalah. Tiada masalah. Bagi saya, sekarang ni kita berhadapan dengan bekalan. Betul. Dan itu hasil daripada promotion yang telah kita buat. Dan mungkin mereka juga sedang stres memikirkan bagaimana demand yang sangat tinggi. Dan mungkin itu orang tidak jangkakan. Jadi saya tidak tahu di mana salahnya kalau saya bercakap bahawa kita sedang menunggu stok. Saya memetik itu sebenarnya disebabkan oleh sebenarnya itu adalah benda yang bagus. Because itu adalah revenue. Kalau saya loto, saya senang hati. Betul. Demand sekarang tengah meletup. Betul. Making money. Bezanya dia dapat harga yang lebih besar ataupun commission 10% sama kita, ataupun Sabah FC yang jual dan kita dapat lebih untung. Itu saja bezanya. Tetapi poin dia, dalam punya loto, brand loto is everywhere. Makin famous. Betul. Yang saya risau kalau kita lambat, orang akan yang tahulah, yang sering jalan itu akan lebih dulu masuk pasaran daripada kita. Itu yang saya risaukan. So kalau mereka tidak mau segmen market tu diambil dulu oleh itu, saya kira orang perlu kejar demand ini. Betul. I have a question. Ini kira macam fan punya question lah. Hope it's not offensive. Tapi saya dari dulu sangat minat yang warna hijau tu. Jadi selain daripada merah dengan yang biru, tidak mau kasih keluar warna hijau sudahkah? Itu yang warna jersey. Betul-betul macam fan kau tanya. Kira saya in character lah. Okay. Tapi saya minat betul lah. It's one of the reason why saya minat dengan Sabah FC actually. Sob jersey dia ialah bukan sob player dia. Saya dari situ jadi pemulaan. Dari pemulaan saya lah untuk menyelami lah. Faham. Sangat telus soalan anda. Iya saya. Jadi izinkan saya menjawab. Silakan. Jadi itu adalah kit untuk musim yang lalu, dan itu antara PMC dan juga Loto. Jadi saya kira untuk membuat keputusan sama ada itu dikeluarkan semula ataupun tidak, itu adalah tertakluk kepada Loto dan PMC sendiri. I see. Itu sendiri. Saya tidak tahu betapa berapa besarnya demand yang masih ada terhadap item itu. Jadi sekiranya saya rasa kalau ada demand, Loto ada stok lagi, saya rasa mereka tidak. Mungkin di Alisan masih ada lagi. Masih ada stok. Tapi begini mungkin because kayak ini dia football bukan bilang tidak minat, tapi tidak berapa sangat seperti aku dan Faizal lah. So culture in football is like this kan. The past is past. So akan ada yang baru tu diorang akan simpan. Lepas tu akan habis ni, ini yang kau minatnya akan habis juga. Ada lagi baru. So kau akan ambil dan simpan lagi. So that is the culture in football. So kau tak boleh minta dong reproduce yang lama because mungkin players pun baru. Exclusivity dia sudah correct. Dia pada season itulah. That is why kan. Jadi kan kalau ada baju baru, cepat-cepatlah grab kan. Jangan kau tunggu habis. Itu dia punya point. Bila launch saja yang baru dapatkan terus. Dan saya percaya nanti bila buka musim baru,
dia akan bercerita. Ada leka yang biru itu. Selalu terlambat. That is the reason why. Lambat kok. Baik, kita pergi serious question sikit. Okay. Adakah susah memegang hot seat di Sabah FC ini sebagai pengarah Sabah FC ini? Sebab bagi saya dia sangat kerusi yang panas lah. To handle such a big team with the lineup yang bagi aku bukan players ya, even the coaching team are very superb lah. Yang pernah Ong Kim Si macam coaches dia akan bawa dia punya team sendiri. So bila dia bawa dia punya medic, dia punya mana dia punya physio and all and everything ni kan dia punya management dia lah. Dia bila dia bawa dia akan bawa semua. So team Ong Kim Si ni juga antara dia yang pernah menang di piala di Indonesia last time. Dia bawa sekali sini. Maksud saya di sini line up dia punya barisan dia pun semua yang memang padu-padu. Does it adakah susah menjadi Joe Witt sekarang ni? Oh, kau tengok. Kado ni coach juga. Kau tengok dia menggarap soalan. Dia tahu industri bola, dia coach, dia ada tim juga, akademi juga. Soalan tu kau tengok sangat rapi. Soalan dari arena, Astro Arena. Okey, berhadapan dengan satu tim yang diketuai oleh Datuk Ong dan tim sokongan dia. Dan kebanyakannya dia bawa daripada FAM, dari Visio dan sebagainya. Berhadapan dengan mereka saya kira itu bukan satu kerja yang susah kerana mereka sangat profesional. Saya katakan dengan Datuk Ong, soal tim bila saya masuk memegang jawatan ini, mengambil tanggungjawab ni, saya serahkan pada dia. Saya tidak akan masuk campur soal pemain, apa taktikal dia, siapa yang harus keluar, siapa yang harus dia ganti. Yang saya katakan bajet kita ini saja. Dan sekiranya itu pemain kita sudah cukup dan dia puas dengan itu, maka teruskan. Dan soal berinteraksi dengan mereka, mereka sangat profesional dengan kerja mereka. Kita tidak ada interrupt dengan orang dengan masuk. Masa kedua kasih masuk si Anu. Yes. Style kampung-kampung punya. Kenapa kau dah kasih masuk si kita sudah ada understanding dengan Datuk Ong. Dia buat dia punya kerja, kita bayar dia sangat tahu tentang kerja dia dan kita tidak tahu soal itu. Dan even saya punya klub sendiri dulu saya tidak masuk campur. Saya tahu apa tanggungjawab saya dan dia tahu dia punya tanggungjawab. I think that is the best way. Itu polisi yang saya pegang dari dulu. Proses itu adalah satu yang patut diterapkan di mana-mana. Itu sikap profesional lah. Masing-masing tahu tugas dia. Sudah kita lantik seorang coach, lepas itu kita sibuk lagi buat apa? Lepas itu kita malam-malam kasih keluar first 11. Bagus jangan lantik coach. Kan? betul. So they have very professional. Jadi senang mudah untuk sebab faham dan sebagainya. So rasanya ini menjawab kepada soalan yang seterusnya. Kenapa silent sangat ini season? Kenapa tiada pemain baru? Sebab tadi ini sejak bajetnya tadi Tuan Joe gitu, ini sejak bajet dia. Jadi Datuk Ong pun tengok, alah ini bajet dah dapat tambah pemain ni. For example contoh kita dah tahu. Ataupun Datuk Ong, I want this team, saya masih mau bawa ni team, saya rasa sefahaman dorong tahun ni saya rasa akan achieve lebih. Adakah macam begitu atau macam mana? Mereka kebanyakan pemain mereka diikat kontrak selama 3 tahun. Dan ini adalah tahun terakhir mereka. Jadi dari segi kontrak itu kita hanya ada satu ruang untuk import. Dan yang lainnya sudah ada. So kalau kita tukar, siapa yang harus kita lepaskan? Yang kita tidak lepaskan mereka ada. Dan mereka yang bermain 2 tahun lalu bersama kita tahun lepas dan juga tahun ini. Dan ada seorang Harris tu, dia adalah pemain import untuk melengkapkan daripada kosongan pemain lokal yang ada. Kebetulan kita ada ruang untuk import. Jadi dan kosnya pun berbaloi. Dan murah dan itu adalah tambahan. Tidaklah spend sangat. Bercerita pasal kos. Finance berapa kos tahun? Ini yang berapakah gaji dah in overall lah. Mari cerita pasal overall lah. To manage a team like this as big as Sabah FC, aku sekarang berbangga bila aku cerita pasal Sabah FC because standing kita bagus lah. Betul. Standing kita bagus, kita main pun sampai AFC Cup dan sebagainya. Bagi aku bangga membawa itu nama lah. Bangga jadi orang Sabah. Betul. Dia macam merasa zaman-zaman
Juli 1 pernah bawa kita pergi betul. dulu. Menang Piala Liga Perdana kita pernah menang. Lepas tu zaman Kelly Tam dulu ataupun Ronald Smith, zaman Ronald Smith dulu pun pernah bawa kita something Zaman yang Scott. ya, zaman Gah dulu Ronald Smith bawa. So aku rasa seperti itu sekarang. Yang kau rasa kau nak malu, kau mau kau tahu. Dia punya vibe tu macam balik pada. Ya. So Pakai jadi jersey Sabah pun ya bangga. bangga. Bangga sebab kita macam JDT kadang-kadang di bawah di atas gitu-gitu siapa. You know. Tapi kenapa kita kasih JDT itu sebagai benchmark? Itulah. Selalunya jadi Why? begitu. Tapi okay, in overall, how much does Sabah FC spend for the whole season? untuk season mana? Season last. Ini last season. Last season. Ya. Boleh ceritakan ni? Kalau boleh lah, kalau tidak, well, Besar. Kita Besar antara klub yang berbelanja besar. Antara klub yang berbelanja besar dan itulah antara yang kita sedang hadapi. Kenapa timbul? Itu saya kira ada soalan yang sana tu. Betul. Kenapa soalan itu muncul? Itu anda puncanya. Tapi ya kita ada dua kelompok peminat. Yang pertama peminat itu dia tidak kisah. Dia tidak mau tahu kau bayar mahal berapa, yang dia mau tahu tim itu kuat. Pemain itu dari mana pun. Betul. Ada yang sekelompok lagi dia cakap tengok saja berapa orang Sabah. Kenapa lebih banyak kita spend untuk pemain luar. Sama ada import lokal ataupun import luar negara, international. Dan sebagiannya kenapa tidak gunakan pemain lokal dan kita lebih berbangga biarpun tidak sekuat seperti itu. Dulu nih, kenapa jadi ini? kita berada dalam situasi di mana yang lebih bagus itu bukan kita yang menentukan. Apa yang saya mau cerita sini ialah kita berada di sini di tengah-tengah transisi itu berlaku di tengah-tengah kontrak 3 tahun pemain di mana kos itu yang sedang kita hadapi. Jadi kita berada dengan itu. Apa yang saya boleh katakan ialah kita tidak boleh lari daripada tanggung jawab itu. Sebagai orang yang duduk selepas ini dan kita melihat daripada kos itu, menjawab tadi, kos itu adalah yang besar. Saya tidak mau sebutkan jumlahnya. Kita perlu tanggung jawab itu. Dan harus diingat juga kita ditinggalkan hutang. Kita mewarisi hutang-hutang yang lama. So tanggung jawab kita sekarang ialah kita fokus kepada melaksanakan tanggung jawab yang ada, membayar gaji dan komitmen itu. Nah, itu satu. Yang kedua, kita perlu langsaikan mengurangkan hutang. Membayar hutang yang sudah lama tertunggak dan tepu. Tidak bagarak. Jadi kalau tidak boleh kasih langsai habis, yang penting hutang itu adalah hutang aktif. Maknanya berbayar. Sikit-sikit, logot-logot, yang penting dia berkurang. Dan kita punya pemiutang pun senang hati sebab sudah lama ada bayaran. Iya, ada bayaran. Itu polisi kedua, mengurangkan beban hutang itu. Yang ketiga, kita mau mencari yang menjimatkan, mengurangkan kos operasi kita. Cost effectiveness lah. Cost efektif. Itu sasaran yang ketiga. Dan yang keempat itu kita mencari sumber-sumber yang baru daripada bergantung dengan penaja yang sedia ada, yang alhamdulillah yang hormat kerajaan negeri memberikan sumbangan juga, bantuan, dan juga GLC kita seperti yang kita tahu dalam senarai penajaan dan juga penaja swasta, dan kita sekarang sedang meneroka sumber-sumber baru untuk mendapatkan revenue. Dan itu kita akan umumkan dari semasa ke semasa dengan mengadakan strategic partnership dengan beberapa pihak. Jadi itu akan memberi hasil dan kita akan dapat lihat kesannya nanti insyaallah ketika menjelang pertengahan musim nanti. Baik, rasanya sudah terancang. Bercerita tentang revenue dan sebagainya ni, di mana kalau kita lihat di klub-klub besar di, saya mau sentuh sikit balik kenapa pemain Sabah ni kurang di Sabah. Kau mau tu tim menang kah? Kau mau tu player Sabah yang menang? Betul juga. Kau mau satu tim kan yang menang. So pemain macam yang bermain di Manchester United, kau ingat semua orang Manchester kan tu? Itulah itu. Manchester City tu company main
Ya. dari negara luar pula. Itu realiti yang perlu kita fahami dalam industri bola sepak swasta sekarang ini. Klub itu adalah milik kita dan tidak semesti pemain kita. Tapi pada masa yang sama kita juga tidak perlu, kita kena dengar juga. Betul. Dan pada masa yang sama sekarang kita telah memberitahu kepada tim bawah 23, bawah 20 dan bawah 18. Dan mana-mana pemain Sabah yang bermain di luar sekarang, bahwa tempat mereka terbuka sekarang. Terbuka, tetapi bukan mungkin sekarang, mungkin musim hadapan. Tapi itu tertakluk pada benchmark yang telah diletakkan oleh tim sekarang. Sudah tentu mereka perlu kejar. Kan? Begitulah. Kalau tidak nanti kita sebaliknya akan berlaku juga. Tengok. Kan? So bagi aku macam apabila ada ini senior team lah, ini team yang akan dicontoh oleh yang kita punya under 18, under junior team kita ni lah. Dan apabila dia orang bagus, dah kira lah mana-mana team, dia beginilah. Kalau kau bagus, sponsor mana yang nak masuk kau? Betul. Lagi tertarik dengan itu. Jadi kau kena bagus, baru sponsor masuk, dan itu antara satu revenue yang boleh membantu klub. Itu pendapat aku, dan aku rasa itu logiknya lah. Yang penting sebenarnya yang paling penting menang. Betul. Menang, ada sponsor masuk. Kalau kalah mana ada sponsor buang duit kan? Betul. Dan kau rasa perlu ada kontroversi sikit kah? Kontroversi dari segi Contoh seperti gaji tak bayar kah, for example, saja create the drama. Lepas tu jawab balik, kami sudah selesaikan. panas soalnya. Itu iklan saja. Iklan. Viral sekejap di social media lah. Ya, biasalah itu. Banyak pasukan yang tengah top tapi ada masalah itu ini. Saya rasa orang yang berada di situ yang faham tentang apa yang sedang berlaku. Kita ni sebagai penonton, sebenarnya kita mengomplain ni senang. Tapi yang dikomplain tu, dong tidak tahu apa tanggungjawab orang yang dikomplain tu. Betul. Kan? Tapi mau menang saja. Dong suka, peminat ni dong suka komplain. Salah sikit dong komplain, tapi bila menang dong tidak komplain. Tapi dong tidak komplain semua tu. Suka juga saya mencela dalam topik itu. Macam KJ. Saya tidak mau juga kamu sembunyi-sembunyi itu, sedangkan pendengar sekarang mau tahu tentang itu. Jangan tapuk-tapuk, Bang. Jangan tapuk-tapuk. Ini podcast, Bang. Kita cakap, jangan sembunyi-sembunyi. Jangan sembunyi-sembunyi. Itulah platform yang paling bagus sebenarnya. Ada orang tanya sini. Kita baca sikit lah. Si Bagus sudah berjawab tadi. Pasal politik tadi sudah berjawab tadi. Pasal kos pun tadi sudah terjawab. Opening a can of worms pula ni. Kita kasih sampai apa suara rakyat. This is about promotion of the team. Dia tanya, susah kamu promote ni pasukan, dia bilang, sebab macam buka liga ni kita kurang berada di dalam kurang kita punya penonton yang hadir. Berbanding yang tahun lalu buka terus meletup. 1,000 orang, 5,000, 3,500 ke atas main. Promotion kurang. Dia maksud dia susah mau promotekan ni pasukan yang first game tak ramai orang pergi. Gitu. Bukan macam sebelum ni lah. Bukan macam yang season sebelum ni. Apa kau Ben Joe? Saya tengok statistik. Tahun lepas pun kita punya purata 5,000 lebih, 7,000 lebih, 6,000 lebih. Banyak juga tu. Kerana apa? Faktornya itu adalah tahun kita bermain dengan AFC. Jadi orang mau lihat perkembangan itu sebelum berhadapan dengan AFC. Ini orang mau tengok perkembangan itu. Dan sekarang ini kita tidak bermain AFC, tetapi masih lagi sekelompoknya mahu. Dan penonton kita mula keluar. Diorang tengok juga klub apa yang lawan. Hari itu yang last 5,141. Itu yang tercatat. Jadi saya kira itu momentum sudah mula. Jadi nanti akan ada tim-tim yang lebih bagus dan perlawanan-perlawanan penting perlu menang. Mungkin FA nanti. Tetapi sayangnya itu perlawanan penting, tetapi klub baru. Jadi dia bergantung dengan season itu kita main di cup apa. Dan yang kedua klub apa yang kita lawan. Saya kira momentum tu akan naik, itu trend.
Maksud dia sini peminat dia tengok je tim Sabah time tu dia lawan tim siapa kan. Contohnya JDT yang datang confirm betul lah kan. Confirm full. Hari itu opening lawan petang. So kita tahu bila lawan petang AFC pun hari itu kita pernah 3,000 lebih saja. Lawan Orang petang pun kerja. Jadi susah mau nyatakan tahun lepas lebih bagus kata tinggi. Baik itu menjawab kepada soalan ini. Untuk soalan seterusnya kita mau berehat dulu. Kita berehat untuk kita kasih habis nih soalan apa yang ada. Cakap mau rehat saya sangat. Kita berehat dulu dan untuk kepada anda semua pendengar di luar sana, pendengar Sabah FC, kamu kena orang bilang trust the system, trust the manager, trust the pengarah, trust the whole system of Sabah FC. Betul. Dia Jangan ada kasih reason. komplainnya lah kan. Tapi aku rasa Zal, komplain ini pun bagus juga. Because Betul. check and balance di dalam sebuah community dan sistem ni sangat penting. Without this check and balance takkan kau betul sepanjang masa kan. Kontroversi pun bagus kan. Dia kena aku Itu setuju. Popularity je sebenarnya. Aku setuju. Kita akan cerita pasal lifestyle macam mana Sabah FC ni jadi lifestyle di third part nanti. Kita akan berehat dan podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh the number one football club in Borneo, Sabah FC. Yes, let's get to know Sabah FC dengan lebih rapat lagi di seluruh social media mereka dan jadikan budaya serta gaya hidup Sabah FC ini mengalir terus di jiwa anda. Wow, betul insyaAllah. Dan follow mereka di Instagram, Facebook, YouTube dan juga TikTok mereka di Official Sabah FC hari ini. Ya, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Kopi sinangan kumada kayo tayong sanan, yoho huguan, ontok tempo diki, makinangaw kau kinabalu podcast nomor 1 di Biswang Pamumunan Sabah.